Gel jingin nungainu. Hello, sopite ho. Tuni kha, khanglai, Rongpijang khanglai ho, tarting kacheuvin. Kihuilhana tabang ahilouleh kisuhkhomna tabang kaneuvin na. Hichu, tua hi nungah ho, chule chapang lang ho, neo lang ho kichim uvin. Hichu ini vekhom diu ahi na, nom nom a. Anopna thei chan ini veu te ong, tuhin ini veu te. Tuhin akichim uvin, numei ho, nungah ho chu kichim uvin. Nungah langa, nungah Chochoi in ape ahile, ao langa leng mangin, nungah pilhing in aman gon ahile, aman pha tapoi. Chule langa khun, ajaum tahtah, respected, heu te ho, aum uvin na. Chukoi hile, Sir Mangmin, chu Sir Mangmin, khu, Sir Mangboi. Ahilou a le khosunga dinga, Khanglai Youth Secretary pa na. Jaum tah ahin, chule, ma koi le, keng khe khapon na ma, tidan chu, sorry. Kati dan chu, tiam, ka u te ho, Pu Semthang loi ho hin na. Chule, ma kho Pu Semthang hin, Pu Semthang mi lekha thim tah hin na. Chule abana hi, Golhang, atu tha de, Pu Semthang khana, aji ji me. Chule la kho, tiam, Ti sei diham, Golhang ho na, aban ban a hi, ahin, amin ho kisei lang sot ding hin na, aban ban a cha lou tin. La ka kinau na, ka tu that jing uve. Mum the jing e. Chule langa hin nungah ho chu kichim uvin na. Aga pe uvin na, deng uvin na, akhen jing uvin, anom he jing e ong. Chule tuna hi, elutna jal a papi kai in, judge ahilou le referee eipohpi uve, kipa ume. Chule langa hin chapang ho nei ve kit u te ong. Chapang ho ve leu chun, akilih loi, akitol loi, akikhol loi, akichom loi, ading loi, amu loi, atou loi na. Ata chu um jing u hin mo jong nom asa lheh jing uvin na. Ga ve leu chun alam a ngom kit uvin nom asa dan dan ahi. Hiti ding a kibol ahi o. Amo bia nom asa lou le. Tuna hi aneo ho blanket sopna kapui lou hi o mo chapang va behseh uva tia chu. Amo kipui lou chu alhasit louna diu va chu tun lha e. Tohgom a chu lai kakipui hin na. Mo jong nom asa lheh jing uvin, kichem uvin, akithai uvin na. Ajep mat deh jing uve ti chu iga mu uvin. Anom lheh jing e. Anopna ipi ham thu hung kisei bou vin na. Thipbeh a kan kap a le chu nom lou ding in tia chun anopna thei chan ding a chu. Houlimna kan nei hin na. Houlimna ho hi anopna hung kisei hin. Mi min jal a sei khi lang um a le, ana kihe thim uve, ana kihe thim u tin na. Akisei kha, ahilou le nuina thei, kipana thei ho, akisei doh ho bou hi, ana melchih u tin, ana nui u tin na. Isei khel ho mu le vang chu, kingaidam u te ti chu kaga sei doh ahi o. Koi ham mi seikhel, bolkhel neilou ding na. Chu hi, chu aneo ho kichepna hin tin. Ngah lang ho nei ve kit u te, jou le gol lang ho kahung kichep diu hin na. Chu kichep phat le vang hi video hung kikap thei lou ding tan. Ni kihe thim u tin. Au tai o. Peh mang jal e. Ngah ni ning peh le leng mang jal e. Acha, nasa mo mo nge. Te la ho leng kit e. Au, au, au. Ngah ti khin an peh in. Aleng in, nungah ningpi akha in. Hitin aleng in ahile, nungah choi choi in. Aga peh gon ahile, out tan ahi. Hiti chun nungah ho chu kichem uvin, nom asa lheh jeng uvin, akithai uvin, akhen uvin, apeh uvin, akichom uvin, abeng uvin, ajep uvin ahile, hiti chun ball anga kilih in. Nungah, Veronica in ahin pheh than ahi na. Hiti chun chapang ho jong apeh uvin, kichem uvin, chapang lang nungah ho toh, chapang lang golang ho ahiuvin na. Kichem uvin, akikhen jing uve. Nom asa lheh jing uve. Ipi bai sei diu ham nom asa uve o. In khonu man ngai hena. Chu hi in nom lheh jing na. Lam puma kichem jong um da kit lou chu um vatang nom asa dan dan ahi. Um kasa dan dan ahi. Lam puma jong kakichep thei u chu lai chu. Soi bou e o. Jeh se golang sei nia ong kit ta in. Abol hoi ama jong. Ngah ho kichem uvin, ball apeh uvin. Anom lheh jing e. Ngailutna jal a, tuni, nungah ho, ahilou le chapang ho, kichepna chomcha video clip iga bol doh thei u den chom. Ni Nahin vet jiuvin nachung cheh uva kipa thu kahin seiyuvin. Bana jong, sanga video hoi jo hung kisem jing ding ahi. Abon uvin, damsel tauvin na.